А има тем захрим марцитам легиот шити юг долим. Музикайм, офнуаним, маданим, балеринат, а горим шалировоти, кеменахелет шельбанк о хеврак дола. А вальгафахти ле адам меушар, ки они оса, эт маше они охевет. Шми вита. Ахалом шели, мулахлок, има талмедим шели, это омец, леет маше, хем рацим леет. Ахалом азе темид хаяшам, вэхшав зе афах ле тохнит бицуа. Они потахат студио Пол Дэнс Баришон Лецион. Пол Дэнс гу спорт, ше мешалев кох магмишут. Зад хушат ти сабе авир. Зе регеш, везе омец легиот, мише атабе мет. А кирота левани маеле, ема басист шел студио Баатида Каров. Ве басист шел халом, зе ацевет. Ани маме наша, ани ехала лесов цевет, шеле нашли маме цим. Ани мазмена отхем легиот хелек ми ахалом агадоль. Тит меху бе проект шели, кедей легшим ото. בזכות התמיכה שלכם, אני יכולה להפוך את הצעדים הקטנים של התלמידים לצעדים בטוחים תחת אור הבמה. ולא אתם רוצים לעשות את הצד הראשון שלכם על ידי כניסה ראשונה לסטודיו שלי. חלומות נעדו כדי להגשים. נתראה בויטה דנס.